Mani, urabona wewe Umviriza kwa abajama rero. Bakunzi ba Nyinshi Media, ariko murumva uwo muntu ko yoshobora kuja mu rukundo n'umuntu afise ivyiyumviro bimeze uko? Vraiment bro, wewe n'ibintu unywa wewe. Oya, we ni faux kweli. Vraiment wewe urambone. Umviriza, abarapere ni iby'iwanyu kumenya, ariko jewe kuba wampamagaye ngasi naje kurya umwotsi w'iryo tabi ry'iwawe, man. Yego. Mani, je mfise ikibazo, mani. Ya mudemo yanyishe sana kandi braza, wewe bishiremo ingufu, man. Umviriza kwanza ndakubarire, bro, nimba jewe wampamagaye ngaha, nimba jewe wampamagaye ngaha anye je ndi Rero. Manzi urawe kwanza umuntu muriko muraganira, je ndi sérieux. Hello, hello, bakunzi ba Nyinshi Media, abakunzi ba Ntare G, ndabaramukije, ndabahaye mwiriwe bivanye naho muherereye. Ni jewe Ntare kandi ngarutse, mwari mumaze iminsi cane munkumbuye imbere ya kamera. So inyuma ya kamera hari Benisha. So uno munsi ndi kumwe n'umutumire wanje, umutumire yampamagaye ngafise ikintu ashaka kunganiriza, nawe si uwundi, asanzwe ari n'umuririmbyi kandi musaza. Vipi? Vipi OG? Meze neza. Ko wampevye none? Wapi, urashobora kuramutsa abakunzi ba Nyinshi Media akabarira n'akazina kiwe. Ya, shara maniga, jewe banyita X Lion. Ndi umurapere, ndi umudriller, eh? Like this, my man, you know what I mean? Yego. So je rero ndashaka kumenya, X Lion, igituma wewe uba wampamagaye ngaha anye, turi mu bantu tudasanzwe kuba tumenyeranye, ariko wampamagaye kuri uno munsi ishobore gushika ngaha. Mani wewe, mani, je ngituma ndaguhamagaye. Icya mbere, wewe ukora mu nyishu, urumva. Nari ikibazo nari mfise rero nkeneye uminyishu yacu. Ariko imbere yuko tubandanya, ushobora gushira iryo fege ryawe hasi. Ah, none mani, abarapere ntubizi, mani? Umviriza, iby'iwacu. abarapere ni iby'iwanyu kumenya, ariko jewe kuba wampamagaye ngaha sinaje kurya umwotsi w'iryo tabi ry'iwawe, man. Yego. Mani, je mfise ikibazo, mani. Kaka dada mukorana, mani, muri nyishu. Kaka dada kavumye sana. Kama kakamenyesha makuru wa mudada mwiza sana yitwa Briera. Briera, mani, uramunzi? Je Briera ntabwo dukorana, Briera akora muri Waka Light TV. Mani, none ko naje kugira ngo umbere inyishu ga braza. Ujya mudada konsigaye ndamukifa sana, mani. Umutima wanje yawutwaye, umubiri yawutwaye. None bro, jewe urazi ibintu nk'ivyo vy'inkundo je sinkunze kuvyivangamo cane. Nimba wamukunze wari kugenda ukamusanga muri Waka Light TV, ukaja kumubarira ivyo vy'inkundo. None mani, wewe kukora mu nyishu, wewe none wumva uje kumbera inyishu kweli wewe no munsi. Ujya mudemu, mani. Nawereye sana. Ujya mudemu yanyishe sana kandi braza, wewe bishiremo ingufu, man. Umviriza kwanza ndakubarire, bro, nimba jewe wampamagaye ngaha, nimba jewe wampamagaye ngaha anye je ndi manzi urawe kwanza umuntu muriko muraganira, je ndi sérieux nivyo ndiko ndakora. Ntare, ndabizi uri ntare. Yego, egera ngaha rero. Uri intare. Umbarire neza witonze, apana uriko urasaranga we canke we n'ibintu Oya mani, biri sérieux, man. Iryo tabi Biri ariko sérieux uranywa. sana, biri sérieux sana. Nyamuda ndamukeneye hatari, mani. Kandi bishiramo ingufu, mani, ndamuronke. Ujya mudada maze kumwandikira ingoma zishika nka 10. Nanditse Edeni, nandika ku nguvu, nandika ku ngumu, nandika ku ndumu. Ivyo byose nyimba waravyanditse, ariko turashobora kumenya urukundo rutandukanye n'iyo mistari mwebwe abaririmbyi mugenda murandika. Oya ye mani, none ega nawe yonkunda, mani. Nimba we yogukunda, uzogenda umurondere canke uzoze None ndamuririmbiye Edeni. Canke uzoze ndaguhuze nawe, hama ivyo uriko Edeni kwanza wewe urayizi Edeni? Je ntayo. Ndayigucishirizeko. Edeni nzi ko ari ishamba Adamu na Eva babamwo, sinzi ko ari nawe ari. Umva, niko nama baby, ngwino ngutware ma Edeni. Edeni, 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 mani. Umva maze kwandika kandi, mani. Bro, ndagukubita rero. Wewe Egera ngaha. ntaso Rero kweli. ndashaka kumenya, Briera wamukundiye iki? Briera. Umva, je ndakumani, urukundo, mani, ruri inconditionnel. Urukundo ntumenye ukuntu bije gusa, mani. Nukuntu avuga, mani, ararenze. None Mani, ararenze, urashobora wallahi. gukundira umukobwa ukuntu avuga? Eh? Icara ngaha kwanza, icara ngaha kwanza. We ndabona Mbarire rero. ivyo Naguhamagaye ngo umbere inyishu umugabo, ndabona wewe ni so. Kandi ukora we mu nyishu media, Je mani. nkora mu Inyishu Media, ariko rero je hari ibintu ntigera nkunda mu buzima. Aya braza, we braza, we ndaguhamagaye umbere inyishu y'ikibazo canje. Umudemu sinkiryama, napfuye, nahwereye, maze kwandika album nka 10 kubwiwe. Hama wewe uri kurambwira yuko vraiment utokimfasha kwa ico kibazo n'umujama wanje braza n'imyaka tumaranye. Umviriza none. Manika man. Rusaza maklesh. Urukundo ntabwo rusaza, ahubwo we nshaka kumenya ivyo bintu wanyweye. Nta kintu nanyoye. Mwebwe twega abasitari mwiyumvira ngo turaburegwa, ngo turagirane, mani. Urukundo rurabaho kandi ujya mudada ntegerezwa kumuronka jewe ku nguvu, vyanse naho. Nzoja ku mupfumu basi. Oya, je ibintu by'abapfumu n'ibiki, je ndanka abantu baja mu bintu by'uburozi Je rozi. Nageza kumuzana. Uburozi none wibaza ko ariyo solution yo kuca murongo ujya mukobwa? None ko anduta gasha, numumenyesha makuru, urumva abweze mbari n'umusitari arazwi, je nanje ndacari hasi. Rero rero kubera ko uja kurondera umuntu azwi kandi nawe utazi. None urukundo n'amahera, braza? Urukundo si amahera. Acha vitu yako, braza, we nichezee dili tena, acha vitu yako. Umviriza. Braza, jewe amadiri nkayo, manze wicare neza naco Man. ndakubwira, umviriza. Wewe amabuye, Naco ndakubwira. uriko urankubita kubera iki none? Kuguhabura. None urukundo ni icaha, man? Twebwe tuko dushaka gutora, tuko dushaka gutora inyishu y'ibibazo turiko turarondera ngaha. Braza, we naguhamagaye je nibaza yuko ugiye Umviriza. kumfasha, kandi ndabona wewe Umviriza nako ari wice, umviriza, guma ngaha, umviriza kwanza. Ushaona, braza. Umviriza kwanza ndakubariye. We twariganye, man. Umviriza, je twariganye, je nivyo wawe kumenya, so Kandi urazi twamaze gusangira Biyera. byinshi. Kwanza wewe woba uzi kwanza ahakorera, wewe kutopfa no kwinjirayo. Nivyo nje gituma we nuri nyishu, we ukorera kwanza mu Nyishu Media. None ndakuzaniye ikibazo, ginkemurire none. Uriko urankubita. Barira abakunzi ba Nyishu Media imigambi ufitiye Briera nimwamara kuja mu rukundo. Nitwamara kuja mu rukundo, icya mbere hari indirimbo tuzosohorana. Ico ni ca mbere. Niwo mugambi ubona ko Briera mu Ndamu inyenyeri yiwe ndayatse. Sawa, icya kabiri. Inyenyeri yiwe ndayatse. Icya kabiri naco ico nzokora, nzomuhisha ashatse. None ega man, urabona wewe. Umviriza kwa bakunzi ba Nyishu Media, ariko murumva uwo muntu ko yoshobora kuja mu rukundo n'umuntu afise ivyiyumviro bimeze uko? Vraiment, bro, wewe n'ibintu unywa wewe. Oya, we ni faux kweli, vraiment, wewe urambone. We niwaraye mu kaborego. Nakaborerwe ngana na man, nawereye ahubwo. Rero man, tujane ahubwo, unyerekeye man ahakorera, tujane vraiment, tuja. Je nawe nokujana. Braza, tujane. Ugifise ivyiyumviro. Tujane. Abandi, umviriza, arakubarire. Abandi mu kuzana abakunzi canke ibiki, swat amufitiye umugambi wo muri kazoza. None Ushobora ushobora ko tuzosohana ingoma, man. None iyo ngoma Dukore n'amasho. Muzoyiga iyo ndirimbo? Hama tuje no hanze. Muzoyiga iyo ndirimbo? Eh? None izotuzanira umwimbu, reka twe tubaye kunyi. Umwimbu none nk'ubu Umuziki. kusanzwe uri umuririmbyi, umwimbu umaze gukura mu muziki? Kandi rifaka nkunda nje ubu nkenye none ushaka zo nkunde, ndi umusitari, nzoba mfise benshi. Urumva mwebwe muri Braza, b'abahungu. we reka tuvane, reka tuvane. Apana tuvane. Reka tuvane. Umviriza, Kuko apana wewe. tuvane, mwebwe muri Nari nzi ko naguhamagaye nk'inyishu. muri ba Nabonye ukora muri Inyishu Media, nca nibaza rero kuje kumbera inyishu, mugabo Urabona wewe Briera ko yokwemera wewe vraiment unzaniye ufise ivyiyumviro ibiganiro. bimeze Oya, vraiment. Erega umuhungu yiyemera aba afise ivyiyumviro mu mutwe. Nje mfise ivyiyumviro Yo vyiza. kumuteza imbere umukobwa. Nzomucomesha basi. Amushenzi kuratwenga muri kamera. Bakunzi ba Nyinshi Media, uwo muntu vraiment arambabaje, ngashaka Briera ngaramukunda je, nyimba ari ibintu banywa aba batipe bigera baririmbye, hama ngo je ngo ntare ngo ndakaze, ngo ndiko ndakubita abantu imbere ya kamera, ngo ndiko ndabahora ubusa, kumbe ni ubujuju bw'iwaba bantu. Vraiment rero ara nk'umuntu kwera afise ubwenge n'ibintu yarayanyweye. Cameraman, je twokupa abantu bameze ukunye, je ngiye kuza arabakorera, nubwo bagiye baramvuga amajambo menshi cyane, narabihevye bijya mugabo uzo Beni twigi.